Oh, videoy po ko apil. Oh. Oh, ano kung kuhan ko isda. Eh, ipot mo ni. Alam, vlogger nyo, napagduli na. Tao, nanagat na lang karon. Oh, ka na. Oh, na guys. Ay mo kumpiyansa ni tinutulyan nyo lagi ka. Kuhan. Oh, tara. Oh, yan, yan lang. Kilo. Ito yung huli namin lahat. Lapit mo. Oh, ito na. Okay na. Ayan na, vlogger nyo. Ayan guys, oh. Yung huli. Gusto kayo, gikan pag sa Fresh dagat. na fresh. Piling ko ano? Oh, ayan. Galing kulang. lang. Ilang jeepin sa una, galing. Galing ulang, galing sa dagat. Taga. Ayan oh, buhay pa oh. Ariya sila. Oh, Oh. Kilo. Nala. Sarap to. Oh, isa ka. Prangara. buhay na buhay Ayan pa. guys, oh. Buhay pa, oh. Kilo. Kilo. Tuko na ni. Ano nga. Latak mga ito ibang pukot. Kaya pukot mo sa... Nya. Kuhan na yun. Mga bulbul. Pukot ito sa... Ayo. Oh. Okay na. Oh. Ay, katag. Ana, yan na kadaga. Pila na karon.